Dan pariharnya? Pasnya tiap lagi? Ya, tapi yang ini memang dah nisir. Api lainnya, tak mama, manggil mama ke ani. Awal itu bisi hatak ke nak modal parihar ni kerjanya, kerjanya ada ganam ber. Hari. Then, dan api yang ini parihar yang tek. Api itu amaru ini hamin, zamanak ke ani ber, ada nik netu. Itu kita arah ke ni ber, tapi utak keran ber, hamin netu. Ini sah api dah ke ani kehilan. Mereka dengan api arah mereka, api itu modal ganam ber. Isteri api anda, terimaan mangna, orang bisia tak kena kamu, parihar ni kerit ne, ganam beli kerit ne, mana katanya? Itu macam ada pahlawan yang tek kena potai, kemam bimang yang dulu kena potai, api tek ne, ini api mana tu boda, pahlawan mana eskar ini? Ekar. Eke mama, mihem kian nangko, biksu mahasiswa tu siksa apa deh ti? Api nawi nadi dalam usaha nasi gah mahanuna, apda siksa apa tu? Kuara kini nuan. Api daddy lesson awal dah nih dina siksa pada dekat. Brahmacarya jari ke, ikan anibalin tiennu nih kan nih, ikan katakan nih kan nih. Ini ramadhan api rakinya bisnis sama dekat kan, vikhala bojone. Perukan chandri malah mahanaya kahar, sahasan awal tanu nasi bisnis itu. Vikhala bojone, malakin nih di pavidha pahat pavidha. Muka deh ikan anibalin anggi aku. Budiran nasi secara siksa pada ya. Gilaan asa anapati kira naya vikhala bojone. Mata kita agak. Hari ni, hega tapi ini orang katakan. Di diri dia memisahkan cahaya ini orang komade. Api hega keran ni komade. Biksu nahasir. Mungkinnya Lanka ini sudah biksu nahasir. Banyak orang keran ni. Hei, ini dana. Tak ni. Hega itu hanggar dia agaknya. Memang ada yang kogi. Oh, hega tapi ini orang dia komade. Api tenggelam ini. Tapi dah hari ni kita. Api naui ni sahmin nahasir. Auru tu. Kira deh. Panas hari mahanavila. Nidas dasi apa tu ni. Kau dah awat, dekat dia dah. Asalnya pelak, tiada orang terang. Perisalan, segala apa kemuna, namun, dekat dia dah. Mudah pariharan. Making, mudah pariharan ni, kini kape mainin masih kiu lagi. Ika sama aji ya perasaan aku. Kau muda gaman abby mana kian ni? Kau muda ledak kelina, bed keragian ni? Kau muda udah keragian ni? Pandan aika aniwaring, apit terbada apa hasui? Bikshmi nahansirada, Mehini nahansirada. Udah hari mana kan? Apa antar jati ke terawal dharma? Istana itu di tapi anggur ini dengan berdasarkan mana ngah itu ni? Oh. Minisu kaya mesti apa itu dini? Eka hari. Eka hari. Itu kote? Apa? Eka itu thamai budhujana nahansi, budhujana nahansi, bikshu nahansirada dipu khama beriya itu. Mami katakan ada dekini. Dah hari ini teman kita, na makan kita kehilangan. Ya, bahan sila ini pertanyaan matu kerap nisa. Sahaya kita wedegat pertanyaan. Apa yang ayat ini manaikah udah hari itu? Kuti gan itu dikirim kerana api deng swami ngan sila hatta dinamak bara gram tiennya. Dolos seni tapi abdi apa nulisan patan ganu. Biksu pun ada cerita. Puna balan internet tu lepas tiennya. Semalam di desa swami sila bersih hai. Gis Lanka swami sila hatris khayak kalau deng balawa gini. Tama kiti kalikin tidak dahana me aram terlala. Misal, ini kirim sanksi apa kita kerap? Mantik kita ada. Misal lu ini kirim kerana tiennye. Budra jana nuhan sevi simpanopu. Jopanne bikku jatrupa rajatan uggan heye ba uggan ha peye ba upanikittang wa sadiye ye kiyena siksa padaya binduwakkat kadana karana. Binduwakkat kadana karana. Eka kohomada karanne? Mangkian niaya ke lesi kira. Ekat, halam ini thnen. Apa ekat? Ekat aye bini apa sahkat cakaran ni ganagan none, kramamida hada agan none. Apa daya ke anta kira apa niaya mihmai keran none kira. Mula di apa tu none? Apa tu ena dah daya muka tu beda, dina kote? Apa tu dina bini? Pratiksep kaliu tu kramaya, pratiksep kalo. Passe muka tu bini. Budra janahan se dipu kramamida ekatit dana gatta. Kepakaruan tiada kerana kami, segala macam yang kita buat ni barang, apabila kepakaruan, kepakaruan kuat kan minimal, mandang mana kata, ekor tamai api, mahacara tu mak kiuwe, mereka krama beda tiada ni, sanstapan yang tiada tu ni, yang kisi krama beda kisi rada api kahada agan tu, api penting kerana pulang, upacara, anugerah, api penting mana dengar pulang, denuma, api upani wasing dengar kemat tiada. Itu kotte, ini kerana ini, di udah hari ini bangkit utama,
mudal enakota mata mudal denakota pratiksepa kala yutui mat sanghyata mudal denakota pratiksepa kala yutui habai denawa aramaya sandaha mudal puja karana swamin wahanse etakota vinaya ape thiyena mæni pratiksepa nokala yutui kapa karawata kiyanna one me kawud araya aramaya mudal puja karanna yanawalu ganna kiyanne එතකොට කැපකරුව අර ගන්නවා ඊළඟට කැපකරුව පවර්ලා තියෙනවා ස්වාමින් වහන්සේ ඔබ වහන්සේට අවශ්‍ය දෙයක් අපිට කියන්න අපි එක කියන වචන ක්‍රමයේ තියෙනවා අපිට උගන්වන්න පුළුවන් කැපකරුවට අපිට කියන්න පුළුවන් පවර්ව කැපකරුවට අපිට මේ දවස්වල අපේ ආරාමයේ වහලේ තෙමෙනවා නැත්තම් භික්ෂුණීන් වහන්සේලාට අපේ මෙහෙන් වහන්සේලාට අලුතෙන් ආවාසයක් මදි එතකොට ක්‍රමවේද හදලා ඉතින් ඒක ලේසි නැහැ ඉස්සර අපි තමයි හරිනේ අවුරුදු ගානක් ඉන්නේ ලේසි නැහැ ඒ ලේසි නැති දෙය අපි කිරීම තමයි කැප කිරීම ඒක මම කියන්නේ නැහැ ඒක අපහසුතාවෙන් අතහරින එක වැරදි කියලාවත් ඒක නිග්‍රහ කරනත් මම දන්නවා ඒ අපහසුතාවය මම දන්නවා ඒ අපහසුතාවය කොහොමද කියලා නමුත් ඒකට තමයි අපි ක්‍රමවේද හිමින්සරේ හදා ගන්නට ඕනේ ඒකට තමයි අපි තව ගැඹුරින් අධ්‍යයනය කරන්න මොකද ඔය ජාත රූප රජිත ශික්ෂා පදේ කරුණු 50ක් විතර තියෙන අපි ඉගෙන ගන්නවා එකින් එක මෙහෙම වුණොත් කොහොමද මෙහෙම වුණොත් කොහොමද මෙහෙම දෙයක් උදායද කරොත් කොහොමද කොහොමද මෙතනදී පිළිපදින්න ඕනි කොහොමද ගිහිල්ලා ඉල්ලන්න ඕනි මොන වගේ වචන යෙදීම කැපද අකැපද මොන වගේ කැප කරුවෙක්ද කියන්න පුළුවන් කවර කැප කරුවෙක්ද කියන්න බැරි අමීස් සිද්ධි ටික දැනගත්තට පස්සේ බුදුරජාණන් වහන්සේ අපිට දීලා තියෙනවා භික්ෂුව සන්තක මුදල් කියලා එකක් භික්ෂුව සන්තක මුදල් තමයි අපි යොමු කරන්නේ නැතුව අපි වෙනුවෙන් තැම්පත් කරලා තියෙන මුදල ඒක සම්බන්ධයෙන් කටයුතු කළ යුතු ක්‍රමය දැන් උදාහරණයකට මම වෙනුවෙන් ලක්ෂ 5ක් තියෙනවා කියලා හිතන්නකෝ කැපකරුවෙක් ගාව මම ගිහිල්ලා කියනවා මට ඔය ඔය සල්ලි දීලා මේ පාත්‍රය අරන් දෙන්න අනික උදාහරණයක් කියන්නේ එතකොට ඒ පාත්‍රය මට විතරයි අකප අනිත් භික්ෂුන්ට කැපයි හැබැයි එනකොට අපි කියනවා ඔය සල්ලි ටික මෙයාට දෙන්න ඊට පස්සේ පාත්‍රය ගත්තා හැමෝටම අකපයි මේ විදිහට අපේ විනයේ තියෙනවා ඒක ඩයිසෙක්ට් කරලා කඩලා කඩලා අපි උගන්වන ක්‍රමයක් ඉතින් මේ දැනුම අපි හිමින්සරේ ගන්න ඕනේ අතහරින්න එපා මේ දැනුම හිමින්සරේ ගන්න ඕනේ. එක දවසින් මේ පරිවර්තනය කරන්න බෑ. ඉතින් මෑණියෝ කියනවා අවුරුදු 27ක් මේක ආරක්ෂා කරා කියලා. ඒකම විශේෂ කැපකිරීම. අවුරුදු 27ක් ආරක්ෂා කරා කියන්නේ මම මහනගත අවුරුදු 16. අවුරුදු 27ක් මේ ශික්ෂාපදේ ආරක්ෂා කරා කියන්නේ ඒක විශේෂ කැපකිරීමක්. විශේෂ දෙයක්. අපි කොහොම හරි ඒක තමයි භික්ෂුන් වහන්සේලා භික්ෂුණීන් වහන්සේලා අතර තියෙන සම්බන්ධය. අනුග්‍රහය අන්‍යෝන්‍ය සම්මතාවේ මේ දැනුම මේ ක්‍රමවේදය අපි හිමින්සලේ හදා ගන්නට ඕනේ ඊළඟට භික්ෂුණීන් වහන්සේලාට මෙහෙණින් වහන්සේලාට පුළුවන් වෙනවා භික්ෂුව වගේම හොඳට මතක තියාගන්න අපේ ආරණ්‍ය අපි හදනවා භික්ෂුණසත් 300කට 400කට නමතන් දෙන්න හදනවා ඉදිරියේදී හැබැයි මේ සියල්ල කරන්නේ ඒ ශික්ෂා පදයේ බිඳුවක්වත් කඩන්නේ නැතුව ඒකට හේතුව තමයි ඒ දැනුම අපිට තියෙනවා ඒ දැනුම ඒ ක්‍රමවේදය හිමින් සැරේ හැදිලා තියෙනවා කාලය ගිය හැදෙන හිමින් සැරේ හැදිලා තියෙනවා ඊට පස්සේ මතක තියාගන්න ඒක අපහසු වෙන්නේ හැබැයි මෙහෙණින් වහන්සේලා අපිට වඩා අමාරුයි ඒ නිසා තමයි භික්ෂුන් වහන්සේලාගේ කාර්යභාරය තියෙන්නේ මේ ප්‍රශ්නේ සමාජයට මතු කරලා භික්ෂු මෙහෙණින් වහන්සේලාගේ පැත්තට මේ උපකාරය තව වැඩි කරගන්න එක ඒ නිසා ඒක දීර්ඝ කාලීන දෙයක් ඒක පාර උත්තරයක් තියෙන දෙයක් නෙවෙයි හරිනේ එනිසා ඒක හරි අපහසු සිද්ධියක් නමුත් අපි ක්‍රමානුකූලව ඒ දැනුම වැඩි කරගෙන ඉදිරියට යා යුතුයි. බැංකු ගිණුම තමන් වෙනුවෙන් වෙන කෙනෙක් තියාගෙන හිටියට ගැටලුවක් නැහැ. තමන්ගේ නමින් තියෙනකොට අපි අස්සන ගහනවනේ. නේද? තමන්ගේ නමින් තියෙනකොට අස්සන ගහලා මගේ වචනෙන් නම් සල්ලි ගන්නෙ. එතනදී පොඩි අකපවීමක් සිද්ධ වෙනවා. ඔව් ඒ වගේ දෙයක් අපිට ක්‍රමවේද හදාගන්න පුළුවන් ඒකදී අපිට අපේ ඒක බලන්න ඕනේ තව දීර්ඝව කතා කරලා කොහොමද ඒක වැටෙන්නේ ඒ කියන්නේ උදාහරණයකට භික්ෂුවක් වෙනුවෙන් මුදල් වෙන කෙනෙක්
haraha ebilla apita pratilabha labenawa kiyana eka prashnayak nemei. Ehema prashnayak nemei. Hari ne ඊට පස්සේ ඒක අපි කියනවා නම් අස්සම් කරන්න ඕනේ දී ඒකද බලන්න හිත කොහොමද කියලා. ඒක අපිට එකපාරකට උත්තරයක් දෙන්න මෙයා වෙන්නේ නැහැ මොකද මට මේක නැති හින්දා. නමුත් අපි කොහොමද ඉන්නේ මොන වගේ ගිනුමක්ද තියෙන්නේ මොන වගේ ගිනුමක්ද ඒක? ඒව අපි සාකච්ඡා කරලා තමයි කරන්නට ඕනේ. මට එකපාර පෙන්ෂන් එක උඩ මට විස්තර ඕනේ ඒතකොට. කොහොමද පෙන්ෂන් එක එන්නේ? බැංකු ගිනුම තියෙන්නේ මොන නමින්ද? කොහොමද සල්ලි ටික එකතු වෙන්නේ? අස්සම් කරනකොට ලියලා තියෙන වාක්‍ය මොකක්ද? තේරුණාද? ඒ තොරතුරු ටික බැලුවම මට උත්තරයක් දෙන්න පුළුවන් මේක විනයට ගැළපෙනවද කොහොමද කියලා. කොඩා ගැටලු තියෙන අපේ අම්මනේ පන්ස ආරාමෝ. ඒකෙන් දැන් විශ්වාස කරන්නත් බෑ Jokatnya yang banyak sangat banyak koro, ini ding puluhan orang ganda datang, namun apitnya denu mati yang kita tinggal ini, ah mihem tamai tiennya siksa apa deh, atahan ini pak, dulu nih kita bukan ini pak bag ya, arane, bangkuane, arane apa tiennya, mungkin mana kita kira ini, ukuma ada hari ini lah, poti ganak, ini kirim, waktu soalnya hasilnya, hatta dina mau kita ini kerana apa yang kita lesi nih. එතකොට තව ඉදිරි 300 ගානක් ඉලක්ක කරලා අපි හදන්න. ඉදිරියටත් හදනවා. මෙතෙක් කල එක අවස්ථාවක ඒ ශික්ෂා පදයේ කඩ වෙලා නැහැ. අනාගතේ කඩ වෙන්න දෙන්නේ නැහැ. ඒක මම බය නැතුව කියනවා. ඉතින් ඒකට හේතුව තමයි ඒක අපි සම්පූර්ණ අධ්‍යයනය කරලා එතකොට මේ අධ්‍යයනය කරපු දැනුම අපිට දෙන්න පුළුවන්. එතකොට ඔබ ආසිරාට තේරෙයි. එතකොට ප්‍රශ්න අහන්න. එකපාර ලෝක ගන්න ප්‍රශ්න අහන්න එපා මේ මොන කියලා. එතකොට අපි එදාට අපිට කතා කරන්න පුළුවන්. ඒක සඳහාම වැයවිච්ච දවසක් නක්. එතකොට තියෙන ප්‍රශ්න මෙහෙම වුණා. කොහොමද ක්‍රෙඩිට් කාඩ් එක මොකද්ද? ඩෙබිට් කාඩ් එක මොකද්ද? වදින ප්‍රශ්න එක අහයි දරුවෝ කියන්නේ. චෙක් එක දුන්නොත් කොහොමද? බස් කූපන් එක මොකද්ද? ඈ සල්ලි ගණන් කරොත් මොකද? සල්ලි වෙන කෙනෙක් ගාව දීලා පොතේ වාර්තාව තියාගත්තොත් කොහොමද? Sali kocerat tiga tiga, ah nih kan prasnya ada, kok mau diputar lagi? Hari ini kok mau diputar? Abisnya tiga. Eka, nikang nih yang kian nih, nikang putar berarti apa? Budhrija Mahansi me siksa pada di manusia ke dhatu mukadde. Mudal pilih kani ini, mudal periksa kiri ini. Manusia Allah kani ini macam tiga. Mau kau terkian tuh bini tiga Eka. Ani kan kita mau ugan, sampur ugan nanti. Manusia kayak ada sali dina. Ini bela apa di? Apa kita pilih kan? Nih kata, minyak pita kiri ya, minyak atau apa aja kata. Si metenin tiada, ani hamil ini barang kita ini, mereka kan dengan mana puja keragi lah nanti. Dan mana kalau London ber, pasti. Dan si siapa dia rakyat hamil tuh? Si manusia kino, si manusia itu mimi manusia sali dia lagi ya. Tawa dah gitu. ස්වාමීන් වහන්සේ මේ ඔබ වහන්සේ මට තැනක් පෙන්වනවා නම් මේක ආරක්ෂා කරන්න පුළුවන් මට අපිට කියනවා තට්ටු හතක් උඩ නැගලා මට කියන්න පුළුවන් මෙතන ආරක්ෂිතයි කියලා. තාම ශික්ෂා පදේ කැඩිලා නැහැ. මේ විනය මම කියන්නේ මගේ අදහස් නෙවෙයි මේ විනය. දොර ඇරලා දෙන්න පුළුවන් කබඩේ.
ya sali tiga kian udah kyu sali tiang lagi lah siksa apa deh kian ber ini Buddha Buddha ini apa mikir siapa tiennau mana pura wahan deh mana pura yadro tiagan ini apa karena ini apa tiang malah මේ විනය අටුවාවේ තියෙන තොරතුරු මේ ඉතාම ඉහළ මට්ටමින් මහාවියාරේ විනය රකින්නකොට දෙන තොරතුරු මේ මේ වෙලාවේදී අපි දෙනවා යට වචනයක් කප්පියං අකප්පියං නිස්සාය වත්තන්ත බික්ඛු මේ භික්ෂුව ඉන්නේ කැප අකප දෙක මත නූල උඩ එක වචනින් මේක අකප වෙන්න පුළුවන් හරියට භාවිතා කරොත් ප්‍රයෝජන ගන්න පුළුවන් දැන් මොන තියෙනවා itu pasti kadang hari kita mau duduk segini, putu akar gitu. Tiada putu, tapi hama. Ini putu ini apa? Rupiah dahai. Ganam beli na? Fancy itu denda berarti kita ahuot berarti. Kamu dikian noni? Oh ganam beli. Ganam beli. Enak kamu tuh atas iya teh? Ah udah. Ini pasti deng. Sali ganda dinda be, sali ganda gianda be, mesra, mehata giniang, dua sekian puluang, mehema mudal lo giat nang udah tiena ma, mata kepa karo gait nan ne, suami ni mama kepa karo gait na, ah onde, yana dinda kudu, kabadi gari nda puluang, ganda gianda be, ganda kiwot, tiana kiwot, siksa apa dia sampur reng kari no. Ganne kiwot paludu wenawa. Cerita tiyena me detail inne. Ganne kiwot e putuwa akappa mata vitarai. Anith bhikshunta kapai. Atheete mahavihare hitapu vishesha vinayadharayek. E vidihata waradila ganna kiyana eka denna kiyana kadakaryata denna eka waradda gatta. Unnahase mokada kare? Gitel purwala ek patre unnahasara kakapai sangyada kapai gitel purwala patre sangyada pooja kara vinayadhara bhikshun pawichchi kara e patre harine ganna kiyanna ba ara dakala mudal tika aragena ganan kalla ipiri tika tiyala dora wahala swasita putuwala me mattamata mage udaharanayak man gatte vinaye vistara thiyena Eki nang matak di hitam di pa, mudal atahari na kote siala tehari yutoi torotro tiaga nde behag di hitam di pa, hima nde mei vine tieno a me siala beno na krama bede. Mei matamai vine dera swami ngohan sela, siksa pade nokada pansa di dekaran, siksa pade nokada loku dewa lesi dekaran. අපිට පුළුවන් මේක සම්පූර්ණ කතාවක් ඔය මොනවත් කරත් එකයි නේ කියලා අදහසක් ගන්න නෑ. ඒ අදහස වැරදි. විනේ ශික්ෂාපදවල කියන මෙහෙම කරොත් මෙතනින් එහාට පැනනත් වැරදි. මෙතන හිටියොත් ඔබ ආරක්ෂිතයි. ඒකට කියන්නේ අකප දේවල් වලින් භික්ෂුව ප්‍රයෝජනය ගන්න විදිය. ඒ නිසා මම බය නැතුව කියනවා. මේ සම්පූර්ණ විස්තරය ඔයාලා ඉගෙන ගත්තොත් ඔකට තේරෙයි. Kohomad nih, itu mulai dihitungnya pura aja. Kohomad karena dekat mana hamil dulu nih. Namun khalay aku tuh puhur mina kor. Khalay aku puhur mina kor. Taman tuh gaya nawa. Mudal pariharanya kirim. Mevi dihata khati itu kirim kian dekay loko mana sakti. Mevi dihata, mau ke upari muda harya kma makewi. Upari muda harnya. Dengan ini nawa, swami mahansa, ubahansa itu siurak ganne, mama sali tiga puja karno. Buddha wacana itu ino, kian none mukadde. Nako mayang ngawso rupiam pati ganham, api sali pili ganne. Jiwaran cako mayang pati ganham kali ne. Abai mau siurak nam pili gan. Habai, kiwana sanghya te siuru ganne sali dino agi la. Sanghya sali pili ganne. Siuru pili ganne wa kian ne be. Tamanta kiyana kota api salli piliganne siurunam piliganno e tarang meya thiyena oke ekak thoraturu mata thiyaganna ඊට පස්සේ එයා දැන් ඉවරයි salli piliganne දැන් පරික්ෂේපයි යෝග්‍යය මෙතන තියෙන කරුණ
දැන් අය කැපකරව ඉන්නවද එද අතහැරීම එතකොට බුදුරණන් ආශය අහනවා බැරි වෙලා හරි මහණෙනි දූතය ඇහුවොත් අත්තිපනායස්මතෝ කෝචි වෙයාවච්ච කරෝති ස්වාමීන් වහන්සේ කැපකරුවෙක් කියම ඉන්නවද ආව හරි කැපකරු හරි තමයි කැපකරු ඉතරයි එයාට සල්ලි දෙන්න එයා තමයි සල්ලි ගන්නෙ බෑ හරි ඉන්නේ කැපකරුවා ආ එහෙමද එයා ජීවත් කරන්න දෙයක් නැහැ එයා යනවා කැපකරුවා ගාවට සල්ලි දෙනවා සල්ලි දීලා ගියා ඒ මිනිහට මොනවද කියන්න බෑ කැපකරුවට මොනවද කියන්න බෑ හැබැයි එයා හරි කැපකරුවා හරි ඇවිල්ලා කිව්වොත් ස්වාමීන් වහන්සේ රුපියල් 50000ක් දීලා ගියා ඔබ වහන්සේ අවශ්‍ය දෙයක් මට කියන්නකෝ ආ දැන් කියන්න පුළුවන් හැබැයි ඒ කියනකොට අවශ්‍යතාව වෙනකොට ගිහිල්ලා කියන්න බෑ සිවුරක් ගේන්න බෑ මේ බුදු වචන පරසිකාපාලි මට මේ සිවුරකින් නම් ප්‍රයෝජනයි නේ එතකොට දුන්න නැත්තම් එකපාරයි දෙපාරක් පුළුවන් කියන්න තුන් පාරක් පුළුවන් හරිනේ තව ටිකක් පුළුවන් කියන්න නැතුව ගිහින් හිටන් ඉන්නවා එතන මොකද ආවේ ඉතින් ඔයා දන්නවනේ මොකටද ආවේ මේ බුද්ධ වචන හරිනේ මේ පරාජිකපල් බුද්ධ මමගේ වචන නෙමෙයි ඒ වගේ හය පාරක් කරන්න පුළුවන් හරි කරදරයක් දැන් ඉතින් දෙනවා කොහොමද ඒක හැබැයි ඊට වඩා කරොත් අකපයි දුන්න නැත්තම් දුන්න නැත්තම් විශ්වරද දායකයට කියන්න ඕනේ අන්න ඔහේපු සල්ලි ප්‍රයෝජන නෑ වහම අරගෙන නැත්තම් අපරාධය අරමිනිය ගන්නවා ඒක මේ එක ශික්ෂාපදය මේ ඉවර නෑ ඔක්කොම හරිනේ ඊට පස්සේ ඇයි හේතුව මමනේ කැපකරු පෙන්වෙන්නේ ඒ නිසා මට වගකීමක් තියෙනවා දායකයට කියන්නේ මොකද දායකයන් ඔබ වහන්සේ කියව කැපකරු වලින් දුන්නේ හැබැයි මමත් නොපෙන්වා නම් එයා කරේ කියන්න අවශ්‍ය නැහැ. කරන්න දෙයක් නැහැ. ඔය විදිහට මේකේ කොහොමද බඩු මිලදී ගන්නෙ? කොහොමද තියෙන්නේ? කොහොමද පන්සලේ අතිරේක පිරිකර තියනවා? වැඩි කිසිම ප්‍රයෝජනයක් නැහැ. අට පිරිකර ගොඩ ගන්න. මොකක් හරි ප්‍රයෝජනයක් නැහැ. බුද්ධ වචන තියනවා. කොහොමද මේක පරිවර්තනය කරලා වහලේ සකස් කරගන්නේ අපි කරන්නේ මේක විකුණලා වහලේ හදාගන්න නෑ ඒකට කැප ක්‍රම බුදුරයන් අස් දීලා තියෙනවා ඒක කරන්න ඕනේ කොහොමද ඕනනම් මුදලාලි ගාවට ගිහිල්ලා මුදලාලි මේ පිරික් අට පිරිකරක් තියෙනවා මට අවශ්‍ය නෑ වහල නම් කැඩිලා ආ එහෙනම් දෙන්නකෝ මේ ඕක මං ගන්නම් කියලා අරගෙන අදර දුන්නා අන්න කැපයි අපි මේ දැනුම ගන්න ඕනේ ඊට පස්සේ අපිට පුළුවන් මේ ක්‍රමවේදය හදාගන්න හරි මම ප්‍රශ්නේ අහපු ඉඳ උත්තර දුන්නේ හොඳයි අපි ඉදිරියට බලමු හැකියාව තියෙනවා එහෙනම් හැම දිනාටම බොහොම සතුටුයි ඔබ මෑණිවරු මේ අවස්ථාවේදී ඒ සමන් දීලා ප්‍රශ්න අහලා ඒකට විසඳ කරාට ඉතින් අපි ආශිර්වාද කරනවා